Mae yna siwrd gymaint o dating apps mas na, sy'n cliwed i fi pa'n lawrlwytho. Yn enwedig i ffindio'r boes gorau. Rhif 1. Tinder siŵr o fod yw'r app mwyaf boblogaidd. Mae lot o bobl wedi clywed amdano fe, a sy'n syndod pam. Mae yna sawl person ar yr app i feirniadu fel y mynwch. Mond hyn o likes chi'n gael bob dydd, ac i gael ddigonedd ohonyn nhw, mae eisiau tanysgrifio i Tinder Plus. I fod yn deg, mae dy Tinder bach o rep am gael ei ddefnyddio fel hook-up site, ond mae yna ambell un sy'n edrych am berthynas go iawn. Safon o bobl ar Tinder, lot o rai shit, ambell un fit. Siawns o ffind o date ar Tinder? Wel, mae'n gred am noson o basiwn, ond bach yn anoddach i ffindio'ch tywysog. Margau allan o 10? 6. Rhif 2. So, fi'n agor yr app, fi ffili jyst defnyddio Facebook i greu profil, mae rai fi lenwi holiadur. Holiadur cyfan, plenty of fish, babes. Sim amser dy fi lenwi mewn holiadur. Falle bod fi'n sengl, ond mae dy ni bywyd i fyw. Pobl i weld, erthyglau pwysig i ddarllen. Plenty of fish, sort your shit out. A dyma ran orau, all fields are mandatory. Erbyn i fi orffen yr holiadur yma, byddwn ni wedi gallu ffindo dyn a ffordd hen ffasiwn. Maen nhw'n gwybod popeth. Income? Ti'n mynd gwybod faint o arian fi'n neud? Ar ateb yw, not bloody much. Helpwch fi, fi'n tlawd. Lol de. Fi'n siŵr bod na lot o bobl ar yr app me sy'n edrych am berthynas go iawn, ond mae'r gatiau ar agor mae unrhyw un yn gallu anfon neges, ac ar hyn o bryd, mae'n inbox i llawn o absolute mentalists. Siawns o ddet? Wel, i fod yn onest, fi'n mynd i delay yr app ar ôl hwn. Margau allan o 10? 3. Rhif 3. So, chi wedi bod ar fel tren neu rhywbeth, a mae yna rhyw foi really lush yn eisiau draw fyna, a wedyn mae fe'n gadael, a chi beth yn mynd i gweld eich gilydd to. Mae'r app yma yn cysylltu chi â bobl, chi wedi bod yn agos at y diwrnod hynny. Felly, os mae dy fe'r app, a mae dy ti'r app, mae'r app yn mynd i cysylltu chi, ond sa'n mynd i'n man. Heblaw fod dyn post asos ar yr app, fi ddim yn mynd i ffindo unrhyw un. Y fath o bobl sy'n ar happen? Who knows? Os fi ddim yn paso chi, sa'n ffindo chi. It's not gonna happen. Margau allan o 10? 4? Rhif 4. Perffaith i ferched sy'n licio bod mewn reolaeth. Mae'r platfform yma mor syml, a maen nhw bron a fod wedi cyfuno y rannau gorau o pob app arall. Ond mae yna time limit ar hwn, boes. Mae ganddo chi ferched 24 awr i ddanfon neges ar ôl chi matcho, a boes 24 awr i ateb nôl. Sawn o bobl ar Bumble? Ond felly foi eitha neis ar Bumble. Margau allan o 10? I grynhoi, Tinder, plenty of fish, happen, Bumble.